Onye ndakomenta, abana buna bono mambia nabo bakaberire iga, bagosoa chimbana ensa. Omoindi nabo agosabe chibesa, narusirie inki emerongo etato nabo bagora breakfast aria donya. Bono kwarusirie abanto gose enkai kwaimokirie epikipiki kwabairire bosongo do, bono gwacha kobakonya gose gwacha kobatindeka? Aye kware gocha iga iga buna omong'ina ogokonya abanto, abande bakamwabo, orore egeraundi ase omong'ina oria agosoka ng'ina omwana. Ore baba omwabo eka arwarete are nyomba omong'ina oria, gwasabire gwasabire akamwana agasinini gwachina kara bono agotimeti ase kwamo inki gwacha komokorera ororo. Tonya egento oragosabe iga, inchuo bakakenyia iga iga, onde sobo omoiseke oria. Orore ase bagosoa, omong'ina nonya na ebesa y'erenti mbakanye goakana, emetienyi etato baka, ninche namoemia bono iga amang'ana akagora ebituma, na inche igo nkogodayi inde omaete. Ee, na inche nkogodayi inde ore iga iga akabeta agaakana erenti. Ase eng'encho koira omwana bosongo omenyete enchara, mpaka breakfast inche namogoda tonya. Tomaeti mong'ina bwo bong'ina bwa omwana oria. Ng'aki aragerwe amanye Naki komoikia. naki oramanye ng'a omwana naki aboka. Chigento ndabatebie tokonya ase nkwasa riaro pi, intwe buna abanto kasi ba Kenya intwe ntogechiri intwe naye. Naende egento torasabe intwe, simba ntomanyeti ase akorusetie agotoretera amaene, iga aroete akorusetie ase akorusetie agotokonya igaa. Naende ntoganye intwe koria gwateba nkorusia oria chianga, intwe ntokoganyete naende, gento keria nkeratogokia. Kenya igaa, amaene rituko ria igoro egento eke ngiatogecheti sana, nonya nabachete igaa egetii. Koenana ebitambaa bi'abaiseke. Ekero achete koenana ebitambaa bi'abaiseke rende mwana oria konya taraba okoegwa getambaa nachiete akarora rende okorora nere konya nkoigwa are donya, buna arabwate omonwe bwa okorama, buna abwate omonwe omobe, akagenda ororo akaenda komorora rende gose namokonye. Nonya amaene nagosete ekero aete omwana oria amache, bono tware koboria iga, amache aya amoete na endagera? Donya. Egasi yago nokonya korama egavana ya Kisii County. Lakini gokonya tori gokonya, omonwe mobwate mokonya korama rama, mokomobwatia korwa magega, etwagochorete toche gotworokia obochao obonge buna obo. Twakoete ribaga igoro ogakora omokutano ogokenyenya, nonya gwakorete omokutano ogokenyenya lakini gwasaretia. Bono iga kwabokire gwatomanire omwana oyio ache osore, mbokonyi ki ogochia komonya igoro nkwamoete obokonyi. Amang'ana ayio onsi pi ogokora ntonyamaete, aye tiga tokobarere emiaka eye yago etigarete emeke iga ogende. Otige konya gotosumbua. Ogende gochia ase okogenda. Arati tokonye. Arati bono tokonye. Omwana oyo, omwana oyo omosubati oyio, nigo aimenyeti ime iga Kenya, naende iga akogora ebituma. Bono tonyere amanye korwa oo ae omwana oyio amache. Omosubati oyio akombate enyomba iga aria kambi matoke, agoakana chibesa, agoakana chibesa bori bori, tabwati mosacha, mosiko tagoakana okonywa. Bono tonyere amanye korwa mini ae omwana amache, lakini tonya aye akili yago nengiya ere, naende omanye korwa oo orame orame egavana, mbuya mono sana. Okore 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 esamari ee ona ngotoikere ore ekiaya aye konya gotorugerera naende kwagerete oyonde akaeng'enta. Aya, inche nkoruka inye iga iga nonye nkobe ndebeba, namaene ntwaroche buya amang'ana aywo igoro. Abana baria nabana batakeire obokonyi obonene, abanto baminto gose bono gaki, mbatakeire obokonyi obonene. Gaki omwana amache omwana ore nenchara, atagire ki akwe? Tonya, sika abanto ba Kenya, naende konya ase etakeire, tokorama naende iga abana, igo twarakoreire abwo. Chigento kiane tonya ndakomenta, abana buna bono mambia nabo bakaberire iga, bagosoa chimbana ensa, omoindi nabo agosabe chibesa, narusirie inki emerongo etato nabo bagora breakfast aria tonya. Bono kwarusirie abanto gose enkai kwaimokirie epikipiki kwabairire bosongo to, bono gwacha kobakonya gose gwacha kobatindeka? Aye kware gocha iga iga buna omong'ina ogokonya abanto, abande bakamwabo, orore egeraundi ase omong'ina oria agosoka ng'ina omwana. Ore baba omwabo eka arwarete are nyomba omong'ina oria, gwasabire gwasabire akamwana agasinini gwachina kara bono agotimeti ase kwamo inki gwacha komokorera ororo. Tonya egento oragosabe iga, inchuo bakakenya iga iga, onde sobo omoiseke oria. Orore ase bagosoa, omong'ina nonya na ebesa y'erenti mbakanye goakana, emetienyi etato baka, ninche namoemia bono iga amang'ana akagora ebituma, na inche igo nkogodai inde omaete. Ee, na inche nkogodai inde ore iga iga akabeta agaakana erenti. Ase eng'encho koira omwana bosongo omenyete enchara, mpaka breakfast inche namogoda tonya. Tomaeti bong'ina bwo bong'ina bwa omwana oria. Ng'aki aragerwe amanye Naki komoikia. naki oramanye ng'a omwana naki aboka. Chigento ndabatebie tokonya ase nkwasa riaro pi, intwe buna abanto kasi ba Kenya intwe ntogechiri intwe naye. Naende egento torasabe intwe, simba ntomanyeti ase akorusetie agotoretera amaene, iga aroete akorusetie ase akorusetie agotokonya igaa, naende ntoganye intwe koria gwateba nkorusia oria chianga, intwe ntokoganyete naende, gento keria nkeratogokia. Aye, korate korateneneri ntobwate ntobwate obororo na donya, onye mwarwa. Toto inchu, ah inchu gocha. Ase amarieta ngoroku Will, Wilson nkoroku, Kenya iga igoro ntwabwate omowomen rep geti, omwana narochete, omokwania rende omwana oye nabo aenge enchara sana, lakini egento ekio giatogechetie nyuma ya omowomen rep komoa amache, omwana oye na embao agore nonye na enchwari omwana aria rende aigwe buya, lakini amoete amache egento kegatogechi sana. Nabo igo mana mana bodaboda baminto, egento ekio nabo getogecheti, igo Donya nakorete amagoso igo. Naende onde obwate okomenta. Tonya nkwagosete sana, igo bono, omwana oyio nabo asirete, amache bono naro endagera, amache atenge mwabo tonya, orengereria buya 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 omwana oyio asirete mbono iga atokire, nonya na obokima tarieti. Tonya lakini bono, ebirengererio biago ng'aki biarenge igoro, orengereria buuya, kenya egwachete kogosa gose egwachete gosesenia. Mbuya mono sana ase amarieta nkorokwa ng'a Onuo. Korwa Geoffrey Onkundi, egento ndatebe iga, amaene tonya igoro ngwatogoserete omong'ina oyo. Kisii county eye twagocha chikura buya gose notokonye lakini togwatogoseire. Naki omwana arache asore ore enchara, omoe amache a 20, yaani omwana oyo omoe amache taiyo oro yaani. Omwana oria gwakomokonya omoe nonya na ebesa, ande agore nonya na gaki omwana oria iga atachete inse, agore nonya na egekoroto abeke, na moyo omwabekire raundi kiaye kiarenge bobe inse, yaani omoe nonya na esiringi chibesa ake achakere ebiasara tonye. Aye buna women rep ngwatofereti bobe atambe bobe, intwe egento togotebia iga amaene, oi egento keria gwakorete na ekebe, amagoso aria toirorere kabere, naende egoteba nigo abana ya si simba, tokonye omogima nigo gwatoete amaene, oyo gwa oyo gwa etokorera etokorera simba etokorera. Amarieta angoroku Peterson Ouru, nigo ngokwana igoro ya omowomen Donya ore otoferire bobe. Donya. Donya iga atofereti igoro, netaba ng'a na ebesa enge gocha komoa enge gotwara riyianda riria, igere amogorere chianga amosoke buya, na atamoa besa, ebesa ero mbosa. Ase igooo tabwati bokonyi buna tomoroche buna omogwinimire omowomen rep. Igo bono omogavana oito Simba, ntomomaete ng'a ki aikereire omonto ogokonywa ngokonya are, omogavana torigereria inga omowomen rep onde. Ase.